geuceumeucue. Han mustahil pakon ureuëng hana yo lé geuseumeungeut. Hana yo bak geumeukat sabé. Ya inong-inong hana lé takot bak geumeulonte. Pakon? Hadih Nabi. Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Memikirkan dunia neutôb pandangan até lé Allah keu nanggroe akhirat. Lôn boh cuntoh, lakée meuáh, bék meusipak ulée até gob. Lôn kali nyoe na ék Dewan Parlemen DPRK Pidie. Kiban cara lôn beugeureumpok duek kursi parlemen, abéh ubé abéh, peukip kip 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 kubloe nyang lôn beulewat. Geuteupeue lé gobnyan, rasyi wal murtasyi finnar, sogok rimong sogok asoe neuraka. Tapi pakon han item yo geuh lé keu neuraka nyan? Karena lam tangkorak dunia. Nyang muda-muda, lakée meuáh, kamoe han ék meuudeb lé gasien. Ayah kamoe gasien, mak kamoe gasien. Kamoe hawa beuudeb kaya, beuna péng lam reugam, HP pakèk paleng ubit, lagée kulkas dua pintoe, Depon. Ataupun S25 Ultra, lam ATM beuleu péng, moto-moto mewah, teumeuduk keudè kupi, beuék bayeue ié ngon, beuikheun kamoe abang da. Sehingga ibuta ulée, mita cara, péng beuna, ujong-ujong mukat sabé. Hana deuh lé mukat sabé nyang desya, pakon tangkorak meunoe donya, teutôb pandangan untuk akhirat. Ya inong-inong, lôn han ék udeb lé ngon mak lôn lam gasien. Hawa lôn beukaya lagée gob. Hawa beuék lôn bi péng keu mak. Hawa beuék lôn bi péng keu yah. Lôn pengen baju lôn nyang keren-keren. Meunyoe ureuëng inong bajunya branded-branded. HP-nya nyang iPhone 17 beutôi. Beuna Pro Max, aneuk Pro Max, ayah jih Pro Max. Sehingga terjadilah apa yang terjadi, sampai dia meukat droe-droe demi nak kaya. Na kejadian nyang ka geudrop-drop lé Bunda Eliza i Banda Aceh, putra cikon. Nyang baroesa watée ban bai teubiet iPhone 16, cukôp jai lonte geudrop i Banda Aceh lé Bunda Eliza. Rupanya, untuk na péng bloe iPhone 16, payah buka iPhone jameun lé. Hati-hati nyoe bék na anggap remeh nyoe. Kenapa kan didongkrak oleh gaya hidup, didongkrak oleh fashion yang berlebihan. Hana teujeuet duek ngon-ngon HP murah. Hana teujeuet duek ngon-ngon bajée hana bermerek. Hana teujeuet duek ngon-ngon lip hana merek. Sehingga didongkrak oleh keadaan, terjerumuslah lam tempat-tempat yang salah. Disambung hadis oleh Nabi. Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyal qalba. Memikirkan akhirat, Allah bi hikmah neupeuudeb até nyang ka maté lé Allah.